Pemirsa, bertepatan dengan Saniscara Paing Wuku Merakih, Krama Pura Dalem Puri Peliatan Ubud melaksanakan upacara Tawur Agung Pedanan dan Tawur Catus Pata, serangkaian dengan karya pedudusan agung muput pedagingan, ngenteg linggih ngusaba dalem ngusaba pitra lan Tawur Agung Pedanan. Upacara tersebut dipuput oleh Sulinggih Siwa Buddha dan dihadiri langsung oleh penglingsir puri di wilayah Ubud. Upacara tawur sudah dimulai sejak pukul 4 pagi dengan nunas tirta daha bertempat di Pura Tirta Mengening yang dilanjutkan dengan ngias di Pura Dalem Puri. Tepat pukul 6 pagi dilaksanakan matur piuning jagi tawur. Pelaksanaan tawur dimulai di Catus Pata Desa Adat Peliatan. Tawur Catus Pata dipuput oleh Ida Pedanda Putu Peling dari Griya Peling Batubulan. Kemudian upacara dilanjutkan dengan pelaksanaan Tawur Agung Pedanan yang bertempat di Jaba Pura Dalem Puri. Sebelum dimulai, semua pelinggihan Ida Betara Betari tedun ke genah tawur. Upacara tawur merupakan rangkaian karya pedudusan agung muput pedagingan ngenteg linggih, ngusaba dalem, ngusaba pitra, lan Tawur Agung Pedanan yang terakhir kali dilaksanakan pada tahun 2003, yakni 23 tahun silam. Puniki kamargiang Tawur Agung Pedanan. Punika sampun ngranjing tawur pecaruan sampun ring utama, nggih, madasar antuk kebo tengen. Nggih, madasar antuk kebo. Wewalungan jangkep punika suku pat, penyerang, kidang, petu, menjangan, saluir suku pat. Nah, punika sampun ngranjing ring Tawur Agung. Mapedagingan sampun ring daweg Resi Gana, pinanggal 3 Januari 2026. Nah, raris rikala tawur puniki, risampun somya para buta kala, raris Ida Betara Kahyangan Tiga sami taler Ida Betara sane ngrajeg iriki ring karya puniki, taler tedun nodia ngupasaksi tawur, raris risampune puput pailen tawur, panca mahabuta, para buta kala puniki somya sapunika, wau raris Ida Betara Kahyangan Tiga tumedun jaga murwa daksina sapunika, gumanti nyupat sifat-sifat keraksasaan utawi sifat buta mangda madados dewa sapunika. Nah, raris wau kaduluran antuk mapedanan sapunika. Pedanan, madana-dana puniki, inggihan punika adalah persembahan, persembahan sekala sapunika ring krama sakidah puniki. Nah, Ida Betara madana duaning sampun sida anangun karya dana-dana puniki sajeroning sapunapi nyanggra kahuripan olih krama ring sakidah Desa Peliatan. Awinan sane dados marebut ring dana-dana puniki wantah saking dura Desa Peliatan, krama Desa Peliatan sane gumanti ngayahin Ida Betara sajeroning madana-dana puniki wantah nyarengin Ida Betara madana-dana. Persiapan upacara besar masyarakat Peliatan Ubud tersebut sudah dimulai sejak 4 tahun sebelumnya. Rasa sukacita, kekompakan, rasa persatuan dan tulus ikhlas sangat terasa selama pelaksanaan upacara sebagai cihna bakti umat, khususnya krama pengemong, pengempon, prawartaka, pengayah kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Selain krama, para penglingsir puri sejebag Bali juga turut hadir menyaksikan upacara tersebut. Upacara tawur yang dilaksanakan pada Saniscara Paing Merakih dipuput oleh lima orang sulinggih Siwa Buddha. Sedangkan adining karya atau puncak karya akan dilaksanakan tepat pada Anggara Kliwon Tambir, tanggal 13 Januari 2026. Penyineban akan dilaksanakan pada 23 Januari 2026. Juliana dan Angkat Wirawan, Bali TV.